Nyob zoo na phooj ywg sawv daws yom, txiv ntxawm wb tuaj yuav mus txhab w nas na, mus txhab w nas, yuav ev nplej ev pob kws no. Pais txhab w nas ces tam sim no hli nws yog 16 yom, nws tseem pib yuav tsau, pib yuav nraim qaib. Ces nws pib yuav tsis tshua qaim heev mus na. Ces wb yuav mus txhab rau ces li ob hmo peb hmo tom ntej no, peb plaub hmo tom ntej tub roos los peb mus zov. Qaim hli ces nas tsis tshua tuaj, txaj muag rau yus. Ces lub hli tub roos wb twb rau li, wb twb rau tau 10 hmo 11 hmo no yom. Ces wb mus txhab na, mus txhab xwb ces txiv ntxawm kuj mus thiab, Vaj Lis thiab Tub Tsim peb sawv daws mus na. Nej ho caum caum txiv ntxawm peb mus na. Tsis mus teb na, yuav mus yos hav zoov si na. Tam sim no ces peb sawv kev na, peb sawv kev mus ntawm no, qab tsib taug no mus lawm. Sab tom peb yuav pais no mas tsis yog mus rau tim sab uas Tub Thoj lawv teb los, ua no sab puab pem uas no zos Thaj Xuam mus rau sab Luam Phaj Npas lawm. Puas yog? Peb mus sab pem yom. Pem muaj lub kwj ha thiab, kuv los txog tav no kuv tsis tau mus txog pem thiab. Thawj zaug mus rau zaum no xwb. Qhov no pem ces yog uas kuv cov kwv tij lawv cov tsev na. Cov tom no yog kab tsib yom, cov no na, kab tsib yom. No lawv cov vaj, tag nrho cov Hmoob nyob lub peb zos no ces yog cov kwv tij xwb, muaj ib yim Hmoob Yaj xwb. Ob yim los ib yim na? Ib yim xwb yom. Ces tsis nyob ces neb yuav kev lees kuv na, yog txiv kam nyob tod no ces kuv yuav kev lees neb noj na. Tsis pom lawm ne. Nej puas pom txiv kam nyob pem no? Nej tsis nco qab pom nws los? Qhov chaw peb yuav pais yog pem lub roob siab siab saud sab nraud na. Ces fab tid ces mam li mus sab nraud yog. Muaj niag kwj ha nyob nraud thiab los? Puas muaj roob ris lub caij no? Tsis muaj los? Khawb tas yom. Ua ntawm no yog zoo ua tshoob os tus no na. Teb chaws Nplog no mas tus luaj no 500 600 lawm yog. Pes tsawg tau yog? Xya tau yim tau. Tseem kim tshaj tus nqe poj niam lawm yom. Poj niam 6 lab ces yog 300 xwb yom. Tus no twb yog 12, 12 13 ces laij tias tus no twb yog 600 700. Ua no ces twb tau ob tug poj niam lawm yom. Tab sis yog yus yuav ib tug poj niam ces yuav tau yuav ib tug npua loj no tua rau ntais thiab na. Tiam sis yog qhov nqe no mas rau cov Hmoob Nplog xwb, cov Hmoob Meskas mas tsis tau na. Yom, yog Hmoob Meskas yuav los yuav no tus nqe txawv lawm yom. Yog cov nyob tim dej no yuav no ces 300 xwb no los. Yom, ces yog li ces kuv twb los ua Hmoob Nplog ces kuv yog Hmoob Nplog lawm xwb yog li na. Hnub ces lawv sau tsis laib kuv Hmoob Meskas lawm. Ha, yog ntoo hmab los? Yog, ntoo no siab tiag tiag thiab ntoo no. Cov no yog coffee yom. Qhov no yog neeg cog los? Tsis tau txi yom? Tsis txi, tsis tau ready yom? Tsis tau. Thaum nws siav siav ces nws liab liab los. Zaj no yog coffee no. Coffee ces zoo koj yom. Ces thaum siav siav ces nws liab tag nrho li ko. Tau nqe thiab yog. Ob lus tau ib dua los? Ob kis lus tau ib dua. Tau thiab yog li las. Cov no yog cov kwv tij li os. Kab nas los? Yuav qhov nas lub tom no yog. Ha, nas ncuav yog. Kwv pob kws rau, pob kws rau. Noj kwv cov txiv ntseej no los noj na. Txiv ntseej yom, nas ncuav sib li noj. Txiv ntseej yom. Nws nkag lub qhov hau los qhov twg ne? Wb qhov nplej thiab los? Ok. Tso ntawm ko. Vov ces ko. No ces mas tuaj cuab ntxiab rau xwb yom. Tau. Yog, peb tuaj txog no tseem pom ib lub drone ya no puag tim thiab yom, mus puag tim lub tsev tiag yom. Koj ntsia tseem ntsia puag tim lub qab tsev tiag. Ua saum lub tsev. Yog lawv nyob tid lawv ya ua si thaij duab xwb yom. Lawv tso tim lub tsev tid tuaj. Tej Meskas mus kiag rau saum qaum tsev lub drone. Mus los? Mus kiag rau nce kiag saum qaum tsev. Ces mus ntxeev sab nraum roob nyuj yom. Ntxeev sab nraum roob nyuj, zoo tsis zoo lawv tseem yuav tso nraum roob nyuj tuaj yog. Tsis paub thiab, lub ntawd loj lub ntawd na. Pem no yog, mus puag tim no yog mus rau Xeev Khuam lawm yog. Yog kawg, sab Xeev Khuam mus sab pem ko yom. Mus rau Xav Lais Phu Khu, Xeev Khuam ces sab pem no. Vias Cas ces mus rau sab nraum no. Vias Cas ces rov qab mus no puag no nrad Vias Cas. Yog, theej txhauv cov laus pheej mus tsis txog Xeev Khuam ib zaug li yog. Deb dhau yom. Hais mus ko taw ho kuv thaum ub na. Ces plaub ib ob nthiv yom. Cov taws no yog ua leej twg cov na, mab daum cov los? Los Hmoob cov los? Tub Thoj cov niag taws tas lawm yog, yog los no peb mam xaj lawv pais txiav los. Koj hais tias cov no hu cas no? Vas miub. Es Hmoob ne? Tshuaj yej. Nws zoo dab tsi na? Puas yog? Tsob no los? Tsob lub paj dawb no los? Los, ces yus xav noj yus xav haus yus cia li tuaj de xwb yog li na. Los. Ces koj coj mus ziab kom qhuav ces koj cia li tuav ob peb lub ntsis rau koj kawm rhaub. Zoo kawg thiab as. Cov no mas thaum ub yog Suav coj tuaj rau peb cog. Los. Suav coj tuaj cog ces Suav tsis yuav ces thiaj tsis tu. Suav yuav mas lawv luaj du luag. Suav tsis xuas nyiaj yuav ces tsis tu lawm yom. Cov no thaum ntawd 1 kis lus no yog, 1 kis lus no yog, yog 2 duas thiab. 1 kis lus no yog tau nqe kawg li. Ha, qhuav qhuav los. Ziab qhuav qhuav ntau heev thiab 1 kis lus no. 1 kis lus mas ib pob ntse loj no. Ces de ib tsob ntoo kiag mam li ua. Koj tuaj de ib lwm no ces tau txog tsib rau hnab tsaj ces koj mam coj mus ziab, coj mus thuav ntaub ziab ces thuav ntaub ziab rau yus, yus mam li qhuav ces mam muab coj mus muag. Peb tuaj txog ntawm uas puas tau ze yog tsis tau yom? Qhov no nraum wb na los? Qhov no nraum tshuav deb thiab los? Los nyob teb chaws Nplog no, yog tuaj hav zoov no kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag li yog. Tsis tshua tau luag yog ib leeg na yom. Yuav cas sis yog hmo ntuj no los tej no los yus ib leeg no kuj tsis tshua tau luag thiab os. Rau qhov tsaus ntuj nti tsis muaj teeb li na yom. Teeb khoo xwb yom. Zaum no muaj xov tooj mas tso pheej tej mloog ces kuj tsis ntshai. Yog. Nqes kiag rau lub dawm no nrad mas tiag heev. Los. Peb tab tom tuaj txog lub hav txias txias no na. Tim tid yog thaj xuas. Tim no na yom, lub laj tim no yog lub laj Roob Qhib na, zos Thaj Xuam Roob Qhib yom. Uas pom ib toom kev daj daj tim no yog tim lawv zos no na. Mus rau lub zos Roob Qhib Dawm Cua yom, thaum ub na lawv hu zos Roob Qhib Dawm Cua, nyob rau tim lub laj tim no. Ces ib lub kwj ha yog lub txias txias no yom, lub kwj ha no yog lub hlob thoj tij lawv niaj hnub tuaj ua teb zaub. Ces peb tseem yuav mus dhau lub no mus rau lub hav sab tom ub tuaj na. Thaj no yog uas nyab Thoj lawv thaj teb na, nyob puag nram no. Lawv cog tsi ne, cog zaub thiab taum no yom. Cov ze pem no yog lawv tsis ua lawm ho cov ze xiav xiav vog nram no yog lawv ua zaub thiab cog taum, cov pas neeg taum na. Lawv muab ua tej theem tej theem no yog thaum ub yog lawv ua yeeb na. Thaum ub lawv ua yeeb los? Thaum ub lawv ua teb yeeb ces lawv thiaj muab faus ces lawv ua tej theem tej theem na, ces lawv cog yeeb rau. Ces thaj no yeej yog nkawd thaj los, los yog Hmoob li thiab na? Thaum ub kuj yog nkawd niag niam laus thaj cas na yom. Ces peb tsiv los nyob teb chaws no ces niag niam laus nkawd khiav lawm, khiav ces ho muab tso rau nkawd, ces nkawd thiaj tseem coj tuaj ua zaub noj no na. Ces txhua xyoo nkawd yeej tuaj ua no los? Nkawd ua no, ua zaub qhov daim no mas ua zaub pob los yeej zoo na, ua zaub qhwv. Qhov nws nyob rau qhov mas npos txias txias no yom. Thaj no, thaj no pheej pom uas nyab nkawd cov niam tub tuaj ncaws ncaws na. Yom, thaj no yom, puas pom na los? Pom kab thiab los? Rau ib qho rau no na. Rau no hnub puav thiab peb thiaj tau tuaj cuab na. Tuaj zov ces thiaj tau cuab yom. Cuab ntxiab xwb yom. Puas muaj nas tsuag tuaj pem no thiab, muaj thiab os? Muaj thiab los? Nas ncuav yom. Koj sib pom xwb yog kuv ces nas twb khiav du mus cas ntshe kuv yeej tsis pom li. Hauv no thiab los. Tuaj yav ntoo lawm no tuaj yom, yav tuaj no tuaj, yav los no yom. Ces los nkag no los ntawm qhov dub dub no lawm yom. Tas no mus rau pub saum no yom. Koj tuaj tej teb koj hnav tsho tshiab koj tuaj. Tsis muaj tsho hnav ne. Yuav tsum mus koj npawg. Kuv tias xav li yuav tsum mus koj npawg, yuav tsum mus koj npawg lub plab zais os. Tshaj Cus tsis kam tom kuv. Tshaj Cus tsis kam tom kuv peb cov neeg rog rog na. Txoj kev loj loj no yom. Txoj no yog thaum ub lawv tshom na. Lawv tshom ua lawv kev fais fab yom. Txoj kev loj loj uas dav dav nej pom no, yog thaum ub lawv tshom ua kev fais fab na. Lawv tuaj ua cov xov fais fab ces lawv yuav tuaj teeb cov ncej fais loj loj ces lawv thiaj li tshom txoj no tuaj. Tshom loj kawg nkaus, lus ntau kawg nkaus. Tuaj txoj saum no tib si yom. Txoj tid mas yog txoj kev tsheb, ho txoj no mas txoj fais fab yom. Rau qhov tias nws tshom tuaj thauj hlau tuaj tus ncej. Tam sim no peb tuaj deb kawg na, kaj tias li 2 mais tawm tuaj pem tsev tuaj na. 2 mais tawm yom, 2 mais tawm tuaj yom. Tsis tau txog thiab, tshuav ib qho me ntsis ua hav lawm nrad, ua hav lawm nrad ces mam li txog no. Qhov no txawm ib av pob los yom. Av pob yog. Qhov no ces av pob los, nyob ncaj no yog, no mus ces mus li os. Qhov no luag fab fab los. Yog yom. Lawv nkawd twb ua puas tseg. Fais no tid na yom. Txog tim lub kaj no ces peb yuav nce toj pem na. Uas cov w ces kuj yog rau cov xyoob plhob qe ntxhov ntxhov nej pom no yom. Hav xyoob plhob qe no cov no na. Coj peb mus saib ob lub w hnub ib tub roos wb rau es nws puas noj na. Tsis paub tias puas noj thiab yom. Txog tom no ces yuav raws lub kwj ha nce toj na. Kaj txiv tiag tiag, chim no tseem muaj lwg na. Cov nplooj no ces lwg li lwg ha yom. Tshav ntuj raug ua dog dig li nej pom ntawm no ha, lub hav no txias. Tsis yog mus tim ko, mus raws kwj ha nce toj os. Nce koj pem, ua zoo cov ntoo ko nplua. Txias tiag tiag yom, yog. Txias tiag tiag os. Muaj kwj deg. Ob xyoos tas muaj dej kawg, sis dej xaus tas yog. Tam sim no tuaj txog nram kwj ha no kiag na. Txog nram no nws kuj ho no no thiab. Ces yuav mus nce ib qho niag toj no pem, ces mus xyuas seb puas muaj nas los pem no na. Tsis, yuav mus w dab tsi no? Ha, los, txhab w nas los. Ok. Ha, nce koj saud los? No saud ces yog mus saum tub roos lub yom. Peb mus txhab rau saib puas noj. Nyob puag saum, tig kiag saud los? Soj tos ntsis, soj tos nrhiav ntshe tau. Ces niag dab tsi kuv thiaj li ib tug pas os yog. Ha, los tsam rub cov ko coj haj mas yom. Ok, sim seb mus tau tsis tau ces kuv mam li rov qab nyob no tos nej. Nkawd ob txiv tub mus los puag saud lawm. Mus los puag saud kuv nce, kuv nce puas tau. Qhov no mas ntxhab li ntxhab xwb na. Ok, kuv mam los, koj tsis ua ntej. Kuv yuav tsis tau maj mam na, kuv tsis ceev li nej os. Tsis nyob ntawm koj tos kuv. Mus ua ntej kuv mam lawv qab. Qhov no saud mas nce toj heev. Cov nyuam yaus no cas tau luaj ne. Nce toj tiag tiag qhov no. Zoo no xwb mas ntshe kuv yuav cas mus nrog cov kwv tij mus caum npua teb os. Tsis khw li os. Nyob twj pem ko kuv mam maj mam tuaj. No ces nce tau ib nta roob xwb ces khaws tus nyuam xyoob no xwb. Sab dhau. Yog, Tub Theej, kuv nyob no tos koj neb xwb. Khaws nws no yuav xwb. Sab dhau. Khaws tus me nyuam xyoob ntawm no ib pliag plam ib ce kawg caj qha hauv xwb. Dai lawm, tsis khwv. Tsob lam tau los mus ib pliag ntog toj hoob maum nyob deb thiab teb chaws no. Nyob no tos xwb, nyob no tos ib pliag Tub Theej nkawd los tso, mam li rov qab mus. Koj nce tsis ntau li. Koj nce tsis ntau. Ntshe qhov txhov tag peb twv ntshe tag noj nqis li. Nyob no xwb, nyob no tos koj ib los. Mas kuv nce ntau saud lawm. Kuv tsis yeej koj. Koj mas keej tshaj kuv. Tab tom nqis pem tub roos wb los na. Ntxhab tas tas. Maj mam los twb tsis ntau. Nplua tiag yom? Nplua tiag os. Ib lub tseem nyob pem, ib lub tseem nyob pem. Tau kwj ha xwb. Ub, yog cov nplooj loj loj no tsis paub xyov hu li cas na, tej zaum cov niam cov txiv uas no ib txwm nyob teb chaws puag thaum ub mas tej zaum lawv sib paub xwb. Tsob no na, paub no ho qhia kuv paub thiab. Mus pem ub los? Ces pais ua ntej kuv mam lawv qab. Pais ua li. Saum no na, muab txiav ces nws hu cas no? Qos tsov los? Tsob nplooj no hu qos tsov no los? Ok, puas tas kuv tsis paub. Ces yus muab nws txiav ces nws mam ua zoo no. Nws tsis tawg no xwb. Kov tsis laib los? Los, tam sim no ces rov qab los txog tsev na. Rov qab los txog ntawm lub zos, peb lub zos peb nyob no lawm. Ces mus do tub teej mus ua si puag nram dej no, kwj ha no rov qab los txog ntawm tsev no lawm. Ces ua li no, hmo no Tub Thoj lawv kuv hu nws tias lawv pab txiv tub yuav los tsev hmo no thiab no yom. Ces los nyob no tos ib chim seb yawg los no, seb yog noo seb yawg ua hauj lwm tiav puas tau tiav, yog tiav no ces tag kis ces mus thauj nplej xwb ntag. Thauj nplej ces ntshe xyoo no ces ua teb ces ntshe tas li no xwb lawm. Ces yav tom ntej no ces nyob tau noj peb caug, tau noj peb caug mus rau lwm xyoo lawm xwb. Ces ua ntawd cov phooj ywg, zoo siab nej caum kuv thiab Tub Teej thiab nkawd ob niag tub peb mus ua si los es muab xaus li no, muab xaus li no es mam sib ntsib dua li zaum na.